nan ada minta ragam dunia nan baturuykan denai kalai bakarajo denai kalai bausaho gaji kado manarimo sakadar makan jo balajo kalai ado dulu Nabi Allah Nabi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad apa ngulu kita wahai sahabat tolan saudara wassalamualaikum samba bareda Isa potong ayah dah cuba lakana dia yang kalimu di sore nisa kulullahu maka ulama rupa bakatola kamu di mukunan umum jo ada secara tasusuna begitu layadat orang muslim jangan bacando satanga dipandang perkataan kasala centang perenang tua aja mulia na dewa surang cilaku joino diberikan ke orang gale sakiti pagadana lapang alapatui bagala nang gadang kalawa ai cirongo digugu cikarau gadang liang umpamu anak-anak beraja menganyi amanda pelaika nasia pujai alon jala tinggi kamu dia kaili sekali pun bandunan gain
limbe takanya kogari anakanai kamungkin manggil La batirusi pada si pemanji karambia samantang la tinggi di pucuk karambia inya nyuga itanyo kupia tahu la tali rampegang dilihi tali ranggan jua muncul macam biar kan yang la karui saremola maili yo bagi itu iyo sabana lanyo andi ayo jangan dipakai ya Pandia sabana lanyo andi ayo dia la ini wahai tuanku Korabia iyo muhalaya maitu ayo dia maka balia rasul oi kulipa iyo labadiri dengan sandi erinyo dia itu si ibaranyo lai barajar baku darada dari Tuhan ayah mantu dati tengok kami kamanya mantu ori itu la kamanga la pitua ola di muku aba kasamu simpati la denyo orang bariaba mola de dona sana la taraga ola di kamiata cintu delai putu la dikinto delai ulamana nati bo delai sumur la di gali o delai airala kaya do leba itu la peta o delai kanama delaya wahai laisa pada ola ditolana su odaro odela kami ladenyo cari ya ola di manuai ilanyo dena ilongo kami sabu apa singa ju ayamulai ala iyo be ampun ada untuk kami pintu ilallah ala iyo ala iyo ala iyo ya amana ya angana ya amana anana ya salam hormat kami dekat sidang basamu ayamulai ala iyo ma'alumatu kami dasari mancubu ilallah ala iyo ala iyo ala iyo ya amana
Sari elai batamu Dalai jarang basuh ayam mulai Dadi malam ki dapat itu basuh Ilallah ala Allah Anna ya Anna ya Bila ditakdirkan Allah deh Tuhan yang ngasuh. Iyo minta malam kini lai bajago Iyo nana bajago mana sebagai panjago matu. Iyo dengan lai bismillah nandia walal paradamu. Delai alhamdulillah delai nanakan kita baju. Iyo lai samboi la salam. Delai salam kaganti lai kaganti siri pinang la di dalam lai curan. Lada baitul lada ada apa kata Minang saja dahulu kalau. Iyo lai baitu bana la di narapado kini narko. Delai elo katanya jian dia alai katu. Lai karano pengajian memang penting lai dek itu. Lai penting lai sekali nandai. Oh di bidang lai agamu. Oh agamu la Islam. Oh nan lai agamu gitu. Lai suruh lai jotakan. memang ada di dalam Andalai utang apa do kita. Lai menjalan lai karena saja. Andalai ini pengajian dari kami narabado. Andalai simakan benar. Oh lai simalaikan benar. Oh dimukul lai bahasamu. Oh lai sahabat. Oh dia tolak lai saudara. Oh saudara lai akiwani. La ilaha illallah lai paham di hati. Yang dijadikan cermin di langit jo bumi. Memandang si Arif lai majulah di sini. Oh malia alam lai memandang diri. Malia diri lah di dalam diri. Oh lai aduh lai hakiki. Oh lai aduh lai ajasi. Oh dipandang lai nan lahir. Oh lai batin lai terkasih. Hai lah dipandang batin tersembunyi di sanonan siari jangan memandang dari lai nanoso lai babila lah disimpan semuanya disimpan lai semuanya. Oh di satu lai kan pandang. Oh mana lai kulima. Oh lai tampil lai nyohila. Lai menolak Tuhan dan bijaksana. Hai pandanglah buahlah di dalam bijo. Kenal diri siapa punya. Tuhan tanam di masa pabilo. Sama soalam lai berbagai rupa. Limbago Adam lai balun bertumpu. Oh lai balun lai beribu. Oh lai balun lai
oleh balon basarugo oleh balon benarko delai rasa iyo jo kursi lai sabalun iyo nyowado delai kalau na iyo dia pandang orang na iyo yang kalau iyo dipandang oh tidak iyo baru pun delai kalau iyo dikaku oh indah iyo terasu Salai baitu iyo nyobana iyo sifana iyo nyotuhan delai bukan iyo di luar iyo bukan iyo di dalam delai bukan iyo baru pun iyo putih iyo joyeta delai dengan iyo nyo itu delai kita lai basalah lagu kalau iyo dipandang orang iyo yang waham delai pandang lada iyo tak sampai oleh kala padu Tuhan lagi hampir iyo kan mati oh sase iyo lah jalan oh jangan iyo begitu oh kita iyo sekarang lah di satu iyo kan tali katampil iyo berpegang mulai supaya tagu adalah wujudlah dia dang di mano lenyo inggo upamo lay tarabang pabalon lenyo tarang ba itu lay jalan nyo lay ka padogoro dalayo lang la delatanyo karano lenyo jalan da banyak lay simpang nyo la jaji lay ko sampai dengan jalan ko tibo halidan lalakan luna tak pandai lay bakatu mengucap lay kulima ko indah lay biaso ada pun maana Deyon lay kulima Tuhan kalau lekat dan lay talar mun jantan yo kalau naraka bawa takasih lay nyo bulan maana lay kulima lay mali putih la nyo ala Onai mali putih tubuh ada nyawa di badan nandai kalau dipandang dalai orang ada yang bijak Allah hilang di mata lah di hati tanpa samparan no lumpuh mangkola baja ja samparan no butuh lai mangkola manampa Onai samparono mati demang ko bagaran nandai lai kana alamat te para hula batula adalah gontai dalai nai adalah ombak Malifatul wahdisi paham talata Oi sudah oka andai dan tolan ondai coba dalam timbang dalai bare joringan keputusan pandang diulai kepada Tuhan keputusan ilmu kepada iman la iman di hati cara min ada Tuhan la tubuh ada kita la pin ada Tuhan Iolah sifat la de Allah oh memang dia batin la de insan la de soal pengajian dalai cuma la sekian oh sekian niuna la da olu dari kami yunan lebadu Nambawa buang hiunan nego hari batambal larui denyoju oh memang iyula lari malam nanjula kalau la dikiru
Kalau dijadilah penonton lai Batambara tibu. Oh denan lai banyalah denan tu banyak iyo banan mudo ado denan lai unyerang bari yonala de banamu. Karano udah dekanda nyoba macam-macam saleronyo. Oh denan kalau lah denan tu pengajian gatarasu. Kalau kandanan mudo-mudo Santai yonana ba irama sajo. Kandanan anak-anak Tapi adulang jogelane kapalo. Kandanan jolai anggo jo upin ipin botak kapalo. Oh denana tawiyo pile makaratun iyo lai sopunan jo jarau. Nah kami iyolah denyo berikan nak katiku latiku nyo. Oh de bala itu pasanang di dalam mati pasajuanan di la kero-kero. Ayo simpatilah denyo minang bulia kanda lesalero. Oh den lai danga-danga de kana bana bayi jantan bayi ade batino. Samang iyolah denyo kini kan sudah iyolah delanya toba macam-macam lah irama nanti le sekarang denyo nangko. Oh de lai ado irama minang ado pulo irama jauh. Ado irama lah de India irama Cino ado puluh. Oh de lai ado irama gambus irama opok jadi ju. Asagalo iyo na sakit na kami bari panghipur matu. Iyo na jo lagu mina. Mulo na para kamu. Kami badu la pandai pulo la pandai nyobana sarupo de inyo. Tapi kami balain carunyo jo tapi anyo dulang jo geliang kapalo. Oh denaronal nyotongkong oi punyo karajo kami badu yo naman jubo. Jubo nyobana di malam nyonangku. Dulu nyo gitu samo bajanji idui nyo cinto bakasia saya Tagade bansai manimpo diri. Tumpuan sasa kadenai surang. Kini ko adik bandingkan hidup sama jo orang tua. Kasih tak curang sepanjang jalan. Apa diminta dapat sadonyo. Apa diminta dapat sadonyo. Haro de hujan di awan merah, air di cawan nan bacurakan. Carai jotala nan ada minta ragam dunia nan baturuikan. Denai kalai bakarajo, denai kalai bausaho, gaji kado manarimo, sakadar makan jo balajo. Kalai ado, kalai ado.
Dulunya kita sama berjanji hidupnya cintrong bakas ya sayang. Tagadetan manimpo diri tumpuan sasa kadenai surang. Kini ko adik banding-bandingkan hidup sama so jo tukang silawai dulang. Itu bapa yang muku Haro de hujan di awan barara air di cawan nan bacurakan carai jotala nan cinta ragam dunia nan baturuikan denai kalai bakarajo denai kalai bausaho gaji kana do manarimo sakadar makan jo balanyo kalai aduh kalai aduh itu bunyinya dari kami badu Model lagu ladanya minang memang yo agak alamu model tukul ada tangannya para kianyo perai saju Lai ka perai ladanya sajo denan pado malam nanaku anta iyo anta tido na kadang-kadang iyo amba itu adi abakato Nabisi ko denai mangko bimbang Adi madenai kapi cayo Dalam manggo adi amanggil yang Tadayo denai tadayo Tabuai denai de angga Dilahi bentuk ke iyo adi batin adikku angga Antah tido lah kadang-kadang iyo Adi bibi batan nama tabu Pario denai rasukan Di sini nanti mangko ragu Dina lengang adi tinggalkan Ande malah kayu dan kapiak Ande gue paham-paham banda adi racan pimpin dilir yang sayang kama angin kasinan adi rabah Antah tido lah kadang-kadang lah iyo Begitu adi bakato Andi siko denai mangko timbang Andi madenai kapi cayo Dalam manggo adi amanggel yang Tadayo denai tadladayo sayang Ada buala den ade anggan Adi lahir bantu karena iyo sayang Adi batin adi yang go anta tido na kadang-kadang iyo adi bibi habatan nam tabu ampario denai rasukan adi sinana timang ragu dinalangang adi tinggalkan Ande malah kayu dan kapiak sayang dan gue paham banda Adi bacaan pimpian adi lereng sayang kama angin kasinan adi rabah anta tido kadang iyo kadang tido anta tido Odelai jadilah sadoi itu dari kami nanabadu ibarat iyo meladang lagan lawit aram banyu Da ibarat nanabajalla memang laba kilo-kilo Nana kulit tangan lada datang kulit Thailand tarasu Jadi rasanya di kami badu Vanilla datang mananya kakak perlu berpikiran sampai tadado cuma di kami lai sakian saju Sakian dahulu di kami badu Dari simpati minang bali banamu sebagai hiburan panjagokan matola di malam kinilah jadi rasanya Api tatarang minang ado mangato Sekali batamu lai padu malam narako cuma di kami sakit
dan sajo ko doa katuka disambung ju Babu minasan nang bapa di manja dia babu anak kembang negari na arami lahi tui beriman lai mati na suci masuk kasarugo kemudian hari lai ba itu bana handanya kita adenan lai kemudian hari narko kucing puang paminan mandi kucika paminan katu labi tata jopati tilan karena donan mangatu ini gara-gara dari kaminan badu gara-gara lari para naranta gara anare mudo Adelai gara male batamu adelai sari lai batu adelai danga panna pitata minang lade mangatu Adelai ini gara-gara dari kaminan badu kurang menombang di batu gando di hula batang palangki Bujang gilo de jando gae laba bini gadi ya